Omuhwezi wa RCC ahabwa Mbarara City South, Moses Aruho ajumiriire abakozi ba gavumenti abarikukoresa kubi sente za gavumenti. Ebi abigambire bwanyima y'okuhika ah'eirwariro rya Nyamitanga Health Centre eyakashatu akashanga ekyombeko ekimazireho miriyoni 24 kitari aha mutindo. Titwine nshonga n'omunda. Twareeba amadirisa tihaine orikukompureyininga aha madirisa. Kwonka ku twareeba ahaiguru aha, twashanga ahaiguru habendingire. Hariho ekigira ki? Hariho ekiina. Mwakireeba? Mbwenu tibaheereza eirwariro eriri rityo eriine ekiina? Ni rikye, it is very small, noshanga wafuna abakazi nka babiri oinemu ekitanda kimwe it is the only thing that can fit there. Hati oronde ondiijo omukazi ahu oramuzaarisize habura. Ebitanda tubiine eby'okuzaariraho, delivery bed, we have like three but we don't have where to place them. Yes, it is one of the biggest challenges we are facing. Aguratukwasa naagira ngu ekireeteire amabaati gagwa omunda, ekizibu kikarugiirira aha budeeya obu baakoreise omu kushakaara. Movement ya ceiling neereetwa factors nyingi, different factors. One, weight ya ceiling. In most most of facilities ezi orikureeba, they always use gypsum ceiling ninga shi obundi bakozesa plaster boards but here tukozeise engarama that is one. Why? That was how it was designed. In the BOQs? Yes. So I think in the design that was brought there was that error that is one. Kwonka roof ningyeka turaba ahariijo ensibwa na RCC Nenki? Kwonka nikibaho roof oshange yetereire kwonka ahabwa force ahabwa egyo ceiling kuremeera oshange bongyeire yagikuuringa. Abombekire ekyombeko eki baragirwe kukigarukamu. Ba engineer orikugira ati omurimo kurugirira BOQs ninga engyenderwaho y'ekizimbe ekyo oku kyabaire kishemereire kwombekwa nikwo n'amazima kiri ready kandi kiri aha standard. RCC, Sipiika w'eishengyero, Honourable Councillors, Deputy Mayor twena kwija ngu twahika aha twagarukayo embarasingire ekyakitureetsire titwakikora twagira tuta? Ekyo kyaba kihikiire kimwe munonga ahabw'okuba ezi ni sente za gavumenti miriyoni bibiri ana biriyoni 249 ezo zoona ni sente zaki za gavumenti mbwenu kandi hati sente za gavumenti twaziteekamu emizaano nikimanyisa ngu nituba tutaine eki turikuheereza obuheereza. Ekyombeko eki n'eky'okujanjabiramu abarwaire hamwe n'okubiikamu emibazi kandi ku baraamare kukitereeza nibwo barakikwasa abatuura omu butongore. Gashakwa Michael Tumwakiire hamwe na Kiiru Ramadhan.